Swaimh a chuirde agus fáilte roimh go dtí an eagrán seo den badcréile comhrá le hógaí agus inniuh tá an chiad bhean a going ar an badcréile sa séasúir seo dá an scéal. Ní liscom chun is háilte sin tá Cathair fearr a going agus tá Bert bhean agus sin I Kate McBrearty chun is háilte Kate? Tá go maith agus tú féin? Anna bha. Agus is írs golóra le sin scoil úntach sin I Luimnigh bhéal choláiste Luimnigh I Kate agus an raibh sa scoil nuair thosaigh mis sé múna ann Kate. Ní dólam go raibh an raibh? Bhí mé ann, bhí mé san idirbhliain ceapam nuair thosaigh tú. Okay. Ach ní raibh me se sa rangana láta riamh. Okay, nach bhfuil an tálaat. Ná déir sin. Agus an nóhearnach go raibhmar is tócha I ggóiliúdar a chéile is an bhliain 2000 is 80 nó 90 nó 2080 nacha? Ja, 2080 bhí an seoirsúil I 2080 ach chosí mar na clachtaí 2080. Sinné, bhí mar a gobar as lámh a chéile ar seo na scoile agus an drám sin a bhí san idirbhliain cred éú ná cred, tá siad I methe ón scoilean is chun orcheist déantacha agus tá siad I methe go dtíon ollscoil tá roinnt eile methe gobar agus nach atamach an saoil nacha? Sinné, fair play dóibh. Bliain Jackar bhí acu is tócha. Bhí sé fíorheachar an drombachtach. Tá siad sásta inis, tá siad sásta le bheith críochnaithe leis an scoil dearing. Tá súla go bhfuil. Agus tá mis sé thnáis. Caig sinné gan éanamh. Caig gan éigean is ócha sinné. So go beidir inistúing beáín de a chúra Kate is well an néartha gur bas Cathair Luimnigh tú nó an néartha gur bas imil Cathair Luimnigh tú? Nuair bhí mé I mo chonaí Luimnach deirtear gur bas imil Cathair Luimnigh mé ach nuair bhog mé chuig bailú clia agus deir gach duine gribh mé mo choilsí an sin bhí gur bas Cathair Luimnigh. Ach imil Cathair Luimnigh is tócha an terma is fearr. Okay. Rahín nacha? Sinné, Díorchan acha le trí busna anna chumreacht an Cathair so ní mé roiáda. Agus bhog tú ó Cathair Luimnigh go Cathair eile, Cathair bhada clia? So nuair dag mé ar an scoil chuig mé chuig UCD chun healaíocht stadair mar ag is trí bliain díos bhairrteigh mé go raibh mé chun a bheith I mo chréidlia agus an tamar fad go dtí go raibh mé 8 mbliana díos bhí mé chun a bheith I mo chréidlia agus an sin bhí mo chatbocht bhí sé 10 agus dúirt an tréidlia linn nach raibh sé ag fécinn go maith agus an sin dúirt mé liom féin ó ní féidir liom nuacht droch nuacht a thuirt a gcuoine so ní raibh mé ag iarraidh bheith mo chréidlia a héile. So bhairrteigh mé dul chuig UCD ar aonos chun healaíocht a dhéanamh agus an sin le linn mo stadair bhí mé ag déanamh rudaí le UCD Musical Society bhí mé ag déanamh banistíocht stáitse agus bhí mé ag déanamh na seoanna like ar an stáitse freisin agus bhí stúra é á dhéanamh agam agus an sin bhí deise agam countess na seoanna a léirú agus an sin nuair a chríochnaigh mé an healaíocht
tháinig mé chuig an realisation go raibh mé géirí an éirú dhéanamh seachas an eolaíocht. Thug sé ceithre bliana ort san eolaíocht agus a raibh saime go a gcónaí sa drámaíocht agus sa stáit nó an rud é a bhúil tú díreach nuair dimig tú go dtí an ollscoil. No, bhí sim an saoil ar fad thosaigh mé in Expressive Arts ag is a chuaig. Agus Expressive Arts sin eagriocht I Luimnigh I Cathair Luimnigh nach cha? Agus 10 daoine gach ina nó sathairn agus ar feadh uair nó uair le agus is féidir dosa chana agus aisteoirtaí ina bhein agus thosaigh mé nuair bhí mé 5 bliain d'aois agus críochnigh mé nuair bhí mé 8 bliain agus sin críochnigh mé nuair bhí mé 8 bliain d'aois. So bhí mé ag istigh san eagraíocht sin le mar saoil ar fad sular thosaigh mé an ollscoil. So bhí an chuid sim agam. Ach níor smaoinigh mé ar bheith I maisteoir, like níl sim agam bheith aisteoirt. So sin an fá nach chuaigh mé go dtí an ollscoil chun aisteoirt nó drámaíocht dhéanamh, just níor smaoinigh mé ar mar sin. Mar níor a bhiscom like na postna eile bhí ar fáil sna healaíona agus in san airclin mar sin. Agus sin rud a bhfuil mé nuair chnic mé nuair tháinig mé go Luimnigh go lán aimseo agus tócha ar dúis gur raibh anna chuid drámaíochta, anna chuid eagraíochtaí, anna chuid pobal sa chathair do dhaoine óga ach go háirithe ó thaobh sais freastal orthú agus has a gomanis Somála ná gur bháin inis some go Encore Stage Academy agus ha Kirby School of Performing Arts ann ach ha anchuid a Luimnigh nach bhain? Tá agus tá siad ar fud na tíre freisin like na daoine hin ar an late toy show gach bliain. Tagann siad ó na eagraíochtaí sin. Is fear go agus an bhfuil si tréis fás sa tír nó an raibh siad well bhí siad a gcónaí Luimnigh is tócha mar dúirt tú féin bhí tú 5 bliain d'aois nuair thosaigh tú agus just an eagraíocht sin Expressive Arts bhí mé féchant ar an sí Vidalín nuair tháinig mé ar dúis is tócha bhí mé féchant ar am go hámagus teann siad siar go dtí na 8 daoine nó níos luach. Yeah, bhí me antín istigh an nuair bhí si óg freisin. Agus ar nó tá tradiisiún fada I Cathair Luimnigh de drámaíocht agus ceoldrámaíocht ach go háir. Na Sicilians tá siad a gré ar feadh níos mó nach 100 bliain inis. 8 bliain? 100 bliain. 100 bliain. Híimar go tháinig siad leis na Normannig. Tá aithne go ar na Normannig. Gur ceoldrámaí. Sin é. Agus so bhí tú banteach leis trí de héir ar fad is tócha agus an son go UCD agus an son níor chuig tú socha nuair tháinig tú deanghválam sa bhí tú ag smaoine bheirdul go dtí an ollscoil stocha cuasa iarcéime dhéanamh in sa drámaíocht nach cha? Sinna go ddíreach nuair tháinig mé amach gas UCD bhreaigh mé ar bliain a thógáil agus níos mó taithíáil in san in san airclíocht. Chuig mé deagháil le Bottom Dog Theatre Company comá agus rinne mé an meán sosiálta dóibh dá bhí event acu Bottoms Up chun
agad a dhéanamh ag gcóir na chéad blianta eile is dócha agus bhí mé ar na man sosialte ag déanamh promo ar an show sin agus an sin rinne mé teagháil leat agus Is cainam go maith an céad lá a tháinig tú isteach gobar ar an drámalam agus scuil mé beidir trochanú dahad dégóir isteach go agus bhíidir chósásta a bheith séir os na ranganna agus just ruch siad isteach agus bhíidir cho chuon focail fuinmhach agus bhíidir cho i ggéire a bheith ag déanamh rudaí agus de aig just níor hiictú cén cad as a tháinig si agus cén fá go raibh deúis go méid seo áthas ortha. No bhí siad arás. sin cuioine bheith gom godó is just an núman sin nuair ruch siad ar fád isteach sa hala agus bhí an méid sin áthas ortha. Ar dhéann tú aon obair ina dhéag sin le dégóirí? No, actually. No, ní ar na main obair le dégóirí. Tá mé gobar ag an nóméid le agréocht ar an Circus 250 agus tá seóna agsúla ag gcóir páistí. Bhí mar hús sa maileach lia cúpla seachtain ó hin ag déanamh seód ar bhranam Daring Dames agus bhí cúpla taobhseoirí ag déanamh cúpla rudí circus don páistí ón scáil agus páistí a bhí sa phobal in raibh bhí siad ar siúil in sna labhairna. So daoine a bhí sa phobal timpeall an labhairt tháinig siad san agus ach ní raibh mé ag obair le dégóirí ó sin. Agus ag obair le daoine fásta bhí tú ó chuin in dhéag sin na? Sin é. Agus chudíad cin sais tograí go raibh banta go leo le socha le tamala nuas beidir. Nuair tháinig mé as an cé máisteacht bhí cúpla rud bhí an tám is socha overall le linn an fandéim ach rinne mé cúpla fuam drámaí le mo chuirde ón cé máisteacht agus bhí si déanta go léir ar Zoom. So rinne mé an editing agus an na clachtaí agus gachrod ar Zoom. So bhí mar an over dhéanamh le daoine like i Nalamh, i Luimnigh, i Maileach Lia, i Melferse, London, bhí sé arás. Agus an sin bhí mé ag obair ar ceoldrama actually ceoldrama nua a bheith ag teachtamach rinnemer Ceardlan i Maileach Lia. Tá sé bunathir ar tír an óg agus tá sé lá méir le lá an Gaeilge agus so beidh sé sin ag teacht go luas dócha ag brathnú ar an airgid dócha. Agus be sé á léirú a dullar stáise i Maileach Lia, na? Caiimiid na planna socrú síos go dtíreach ach tásúla go méid sé ar siúla Maileach Lia ach bháilinn i thógáil níos fuide freisin. Sé sin Beidir galamh. Beidir galamh athe sé sin cumán a haimúla sin is méir legus lech i Nghaeling. Bhí méid drama in san taibhhearc in san cúpla bliana nach chuin bhí sé go thomláin i Nghaeling ach bhí na fotheidil idir os ceann an stáitse stólam anas go meachtaí ábalta léamh fad drama ag parlú murder mom trasna stólam an tan here. Agus bhí sé mar fort den healaíona. Galas. Rose. So bhí sé
bhí bheith féidireachtaí an san beidir. Agus luigh tú socha an daon glasá socha rihan daon glasáil bhí tú díreach cuasa íorcéime ar cuasa máisteachta nacha? Yeah, in Ollscoil na hÉireann in Sna nacha? Yeah, dunno. Agus chudig na sais stocha rudí a bhí arsúla goibh in chun an báisteacht a bhaint amach. So bhí 3 modules a gcuin gach semester. So an céad semester bhí ensemble acting and devising, bhí producing agus bhí critical theory, critical methods. Ní chuilm an godéireach ach gléir teoiric faoin drámaíocht agus typeseoireacht agus gachford agus an sin bhí fieldwork and theatre business, bhí applied theatre agus bhí ní chuilm an ceann performance lab. Yeah. So like bhí annachcuid rudí éagsúla ar siúl in na ranganna like bhí rudí difriúla like dúirt mé hana nach raibh simagum san aisteoireacht ach bhí sé go má rang a bheith gom in san aisteoireacht agus devising mar tá sé go má like ólas a bheith go faoi na rudí sin chun obair dhéanamh i léirú sé difriocht agus tá like tá is a go cadtá á dhéanamh ag na aisteoirí agus gacrod agus tú ag déanamh do jazz. Cad nachhfuil á dhéanamh acu níos táchtaí. Agus an sin bhí an thesis a dhéanamh cumá. Okay. Yeah. So bhí an practice as research dhéanamh, so bhí like show almost a crothú agus an sin é sin úsáid mar stadéir agus taide. So an rud rinne mé ná rinne mé fum drama, fum siúlód fume almost agus bhí sé léir bunathe ar ahrú éróide agus rinne mé survey tréis sin agus bhí daoine in an arálum like mar raibh siad ag irí níos mó dhéanamh nó líos slú a dhéanamh nó an rud céine a dhéanamh agus bhí si simú na tarthaí eáil agus bhála mé dhéanamh arís ach le daoine os mo chóir déir an riomhre. Agus ar bhúil an pandéim nuair bhí tú in san ollscoil nó raibh tú dtír críochnathe? No, bhfuil sé nuair bhí mar 6 mí istigh, so caile mar leat den sa rang. Agus cílí ar míonn sé sin an chúiscríonn tú th Zoom é soch agus an luam. Cos bhí mar chun éanamh in san airclann ach an sin ní raibh mar in éanamh. Ach tá sé simú like ní raibh simagum sa like fiúm deara go dtí gur tháinig an pandéim mar bhí mar like bhí ar phleananna ahrú. So I ggur ceanhaintas na tionscnamh a bhí ar an déanamh bhí mé chun na síolse dhéanamh ach an sin nuair nach raibh mar ann dul isteach san airclann ní raibh mé ann na síolse a dhearra. So daithríomar an tionscnamh go léir chun boom drama dhéanamh agus an sin rinne mé an dearra fuama in na síolse agus an sin bhí ansim agam sa fuam agus póstásim agam sa fuam agus an sin rinne mar na fuam dramaí las mod den cuasa freisin agus tá cúpla rudí déinte agam agus atá le teacht le fuam, ne?
yeah sin go húntaach. yeah tá sé aus agus tá fós ag fálam faoi gachród like na technicí atá le fálam agus gachród mar sin de but tá ansim a gom sa fumanis. Agus raibh ahan agat nó an bhfuil ahan agat ar chuoine instant tonscail na healaíona istócha nó tonscail na drámaíocht agus stáit agus mar sin de istócha go bhfuil ahan agat ar chuoine a bhualach agus a chail obair de bhár na pandéime. Bhí sé anna dheachar de gcoinne agus tá páirteach de agriocht i ngealamh de ranam 257 agus is pobl de Arclanóirí agus daoine tá simachos sna healaíona agus is féidir lo like ach fanna éaraint agus gachród mar sin de ach bhí sé ciún golóir. Now is sin ráte bhí glór agad chuisteach sna comhrá lína an bblion seo ach fós gan bheith an seónna dhéanamh ar státe bhí sé an deachar de gcoinne mar níl simime gatainine in san airclaíocht digitach just bhí an tálam go raibh mé guribh simime gom. Is tócha is an espéras atá ann do chuoine a dul amach beidir dul gur béle an sanna duldaíon áhaclann agus an san beidir a bula le daoine iní agus a caint meallar an stáil agus bula leis na heistóirí fiú. Sinné bhí mar chara dtíar go rá an láidir gan cúig si chuig seo in ngealamh don féile agus taréis bhí si ag rá de gcuine eile gur raibh si a géirí seasa bhí ceircail agus labhairt le daoine just seasa bhí ceircail taréis an seo. Agus dúr bula le daoine mar níl sé déanta going le go é 8-9 agus tócha sinné sé mídéag beidir. Agus há tú gobar is a gáileh go na léontasá an bhfuil? Tá tá cúpla rud a dhéanamh gom fuair mé airgid an comhrá healaíona cúpla seachtain ó hin so tá mé géirí tionscnamh éanamh lei sin so bheith mé tasnú tionscnamh bunathe ar log animacha a bheith mar is cuilam bheits ar an stara sa chéad bliain agus bhí múntóir ag labhairt faoi log animacha agus is féidir leat like rudí eáil in sna áiteanna a bhaineann leis an anam agus just ó sin bhí fearsam gom agus ní mi sé bhí an. No, ní just den nuir tú scóil go fóil. Brónarm. Big dáir mar sinnearing agus rud ag an digitach a bheith an an dólaat nún rud ag an bio bheith an. Siúlód fuama a bheith ann so tá biggarm planning a bhanis an bhfuil méid irí é a bheith in áit amháin agus sin an áit a bheith sé an go deo nó an bhfuil méid irí éanamh níos smó bhéig agus is féidir le mé a thuirt timpeall lom ach sin páirt an taide agus sin páirt an taide sin é. Agus conas a churfá an chalamh ag gcompráid le Luimnigh. Tá sé deachar é sin dhéanamh mar níl an sin arolalas a gom i Luimnigh go má is bhfuil in ngealamh just mar like bhí glór deisna goin sa chláiste búla le daoine in ngealamh so just níl an espéirt céine gom
ó Luimnigh. So tá sé Jackar é sin freagra. Ní chuir mé ceiste cén cathair a bheár leat. Tá mo chrí a gcónaí Luimnigh. Is bralam galamh dó. Is bralam é. Tá gcónaí rudí ar siúl. Dhéan mé an bhliain a tréáil mar bheán bhúntóir sa galamh agus bhí blianúntaach a going an nuair sin. Tá sé ní raibh sé róádó hen. Agus ar chuig bhí saim agat na seán a riamh ón raibh tú anna óg agus ar chuig tú chun mór an seán a dhéiscint in éiring nú taobh mós is na hátain na móra tócha sa West End i London agus in Broadway in Nuairc. Bhí mé heall in London cúpla óir chun golóir seo eáil gachúir chuig mé gá bhbliain ó hin inis agus bhí mé ann i gcóir lá go le ach connic mé 3 seó ann. Wow. Agus chuig mé chuig nuair cúpla bliain ó hin freisin Dúireach sal ar thosa mé leata freisin ar ceapan. Is cainne mé sin. Bhí sé sin ar aus connic mé céire seo ann agus Cai go bhfuil an caiidán just anna ard ar fad go háirm in Broadway. Is West End cumá go háir an Broadway dhearing. Tá mar is daoine profisiúnta iad ach is féidir leat an caiidán céine agáil in éireann freisin nuair hen tú chuig na seóna profisiúnta tá si difriúil níl cultúr ceoldrámaíocht profisiúnta in éireann go fóil. Tá cultúr mór ceoldrámaíochta amateur ann leis na societies léir timpeall na tíre ach níl gom cén fá nach bhfuil an rud céine profisiúnta ann le tagan na seóna ón West End go dtí Baile Lia agus go dtí Belfirste ach níl go leor ceoldrámaí éireannach ann go luath ach athrómaí sin. Athrómaí cinnte. Chaim a bheits a West End ó bháin chnic mé chuin ceansan Chicago. Tá sé sin ar aus. Chnic mé dráma úntach ann bliain bháin absurd person singular is anam dó. Sin. Dráma úntach scríoch éis na seachtaí is tólam ach tá séisiir ar an bhrean aistóireachta agus is rud éasca glóré ó thaobh airgid deiring le chur stáitse agus trúr láúnatha ann agus leanan sé an saoil athá ónar pósach iad go dtí bhfuil siad in na seacadaí seachtaí agus tá sé anna fíorgranúir ar fad agus sin tain rud ar stáitse a chnic mé agus neidir an gcearta me seo aránú nachhfuil ach sin tain rud sin tain uair a chnic mé grán doracha agus ach ní raibh sé chutha trasna in éon slí a bhí a chuirtóg éon duine, but idir grán as duine des na mná bhí ggéar a lámh a chur na bás féin. Ach an trí chuir trasna ar stáitse bhí sé just anna sciúil ar fad ach má hain na gaiistecht nó de héin beidir siú go mór é léamh nó féchantar. Cad é an a bhí ar absurd person singular an tanam a bhíar. Agus is díreach is has a got an tlí sa West End is féidir dá sios an ar saharn agus bín siad bína ticéadí ar dílaánacha ticéadí nachhfuil agus is mar sin a chuméisteach an éiscint dúr chuig me sios agus bína ticéadí sin ar fáil agus chuméisteach agus
sin a bhíar státe. Árás. Agus é sin actually agus sin a caint fé sin cadíad na stocha na drámaín na ceoldrámaí bheith ar bhar de lista a chnictú na ceangas teoríomh. Ceist Jacker. Ní gá ceanó an fiúchas féidir cúpla ceanna fiúcha más mana. Sin is fair. Connic mé Amelie cúpla bliain ó hin I Maileach Clia. Connic sé ó ón UK agus bhí sé drámaíochtach like bhí sé ar aus an ceol mar bhí sé ar Broadway like cúpla bliain roimhe sin ach tháinig sé chuig an UK agus rinne siad like difriocht mór like dahraigh siad an ceol dahraigh siad like cúpla na Rarcanna agus bhí sé bhfad níos Francach Francíise mé mar an ceanna bhí ar Broadway bhí sé an like Americana. Yeah, curtha in arúntas na Americana agus stocha. Yeah, agus an sin nuair tháinig sé go London just bhí sé ar aus ar fad agus like hahan an ceann Americanach lom go dtí go bhacha mé an ceann seo agus ní féadlam an éisteach leis an ceann Americanach a thuile mar tá an ceann bhreatnach I bhfad níos fearr. So hahan sé sin go mór lom. Once is even lom once Glenn Hansard. Connic mé ceithre óra ceapan. Wow. Yeah, óháin I London agus 3 óra I Maileach Clia. Yeah, is even lom an ceann sin. Tá sé codeachar like tá mic fécinn tá galore programs agam os mo chóir agus tá mic ar cincín tá ann hálam. Connic mé actually show cúpla láhin in san féile in Neadamh dar bhrean blindness agus téann tú isteach chuig an seomra agus chuann tú ar do headphones agus tá sé léir tríd de headphones agus tríd na sailseid níl éon eastóirí ann láta just tá siad ar de headphones agus bhí sé ar aus like tháinig na síalse sios ag buinte amháin agus an sin stop siad like stop na síalse agus bhí sé códearcha ní raibh féidir leat do lámh eáil agus é díreach os cóir aig. Bhí sé so cool. Háan sé sin go mór lom. Tá sé deachar cúpla cína teocha amach. Sin Well má hat dalí Broadway nu West End agus tú cah lá go lehan agus trí seo feice got ag bhfuil hena chud feice got go dána gotí se. Ach bhí tú luúin san há tugraí le tacht agat agus ben míid agsú leis an gceann sin an ceann bunar na láganamnacha ach na rudí had déanta got na fómríomna agus gohéird mar sin. Bhúd siad ar fáilt in éon áit ar lína gur féidir le daine iad íosdáil nó iad chinach nó éard mar sin. Níl siad ag an nóméid ach tásúlagam go méid siad Oregon. Ní réile mór an rá sin. Rinne mé an fum me gur tógra Moonfish agus beag sé sin in san Babro Festival I mi Derfort. So ceapan goil na ticéidí ar díal inis Into the World Within an tanamatá agus tá sé sin a scoilga agus ach spéir le freisin agus tá sin go léir tríd an fum. An bha agus dúach sa le scuile manat an féidir le daine bhfuil éon áit agat ar lína bhfuil éon
na meán ho síalta gur féad le daine an rudí na tograí há teachta níos agat a leanúnt nó féchantar ar ath ag teacht. Yeah, Tom Twitter @Kate McBrearty agus Instagram @Kate.McBrearty. Okay, so sin Twitter @Kate McBrearty agus Instagram Kate.McBrearty. Sinné. Anna Kate gur míle maigad as an nám a chur lehéamh láirlam agus le cúna dé ó éigent tin sa tauchaí beidir go mé de gobar ar cógra éigent a chur ar státe a ríist agus gealam dot an nuair seo ní scuile mé dahad dégóir stachuirt le chéile. A bheith sin ceglúir hí an dreim sin anhá. Okay, gur míle Kate agus nu gur má bhíle bhuichas le Forras de Gaeilge chumá a thugann an takeíocht doing agus gan Forras de Gaeilge nu níbeh an padgréile seo á scuile amach agus go dtíon chiaadú eile a chuirde gur míle maithagah agus sláán.